Donc je vais commencer. Bon, كامل راكم لهنا, ramenez vos calculatrices, ramenez les schémas parce que vous allez travailler avec moi. Le son est clair? Je commence. Alors, le TD numéro 4, il va être sur les efforts ou les forces hydrostatiques. On a déjà vu les manomètres, on a calculé les pressions. Maintenant, qu'est-ce qu'on va voir? Les forces hydrostatic force on submerged plane surfaces. C'est-à-dire, on va voir les forces de pression sur des surfaces immergées, soit totalement immergées ولا partiellement immergées. Et on va voir ça. Je commence par reminder ou les formules qu'on va utiliser. On a déjà parlé de la distribution de la force sur une paroi. Donc, la distribution de la force, لهنايا, c'est la distribution de la force de pression relative. Parce qu'on n'a pas pris en considération la pression atmosphérique. D'accord? Donc, c'est la distribution de la force de pression relative. On a dit que كل ما نزيدو في la profondeur, la pression تزيد. Très bien, c'est-à-dire la force de pression, pressure force, راح تكون à peu près, parce que هذا c'est un triangle, le triangle, le centre de gravité ديالو يكون 2/3 du sommet ولا 1/3 من la base. Donc la force de pression, هاد les pressions كامل, on peut résumer cette force en un point اللي نعيطوا له لهنايا le centre de pression. هاوليك CP, centre de pression. من la base, on a 1/3, من sommet عندنا 2/3. هذا c'est un petit rappel. Donc la formule ديالو, on a déjà calculé la pression, c'était quoi? C'était rho GH, densité G fois la hauteur. La force de pression maintenant, donc là, j'ai mis le centre de gravité, donc هاد la paroi de hauteur H. En vert, c'est le centre de gravité. En bleu, c'est le centre de pression. On a le YG. YG, c'est la distance. Là, le repère toujours au niveau de l'eau. Donc, le repère de niveau de l'eau, عندنا la distance YG, c'est le centre de gravité. Et l'expression, la force de pression, c'est density, acceleration, HG. Quand on a des parois verticales, le HG ou le même YG. Après, on va voir كي يكونوا عندنا des parois inclinées. Donc, dans ce cas-là, YG, c'est le HG, c'est la hauteur تاع le centre de gravité fois la surface. La surface, هي هذه اللي ماناش نشوفوها. C'est le height fois le weight. Le weight, c'est la profondeur. C'est la hauteur fois la profondeur. Très bien. كي نحسبوا la force de pression, en deuxième lieu, نحسبوا la hauteur ديالها. La ligne d'action وين تكون la force de pression اللي نعيطوا لها Y, la distance تاع jusqu'au centre de pression. La formule ديالها, soit on l'appelle Y prime ولا Y centre de pression, c'est la distance حتى centre de gravité, plus ICG, c'est le moment d'inertie, fois la surface fois YG. Les moments d'inertie اللي لازم تكونوا تعرفوهم, il y en a 4. Donc لهنايا dans ce cas-là, عندكم une paroi plane rectangulaire. Bon, on peut vérifier avec cette expression. Donc le Y prime كي تكون une paroi plane, c'est 2/3 تاع la hauteur. C'est clair parce qu'on a dit c'est un triangle. Donc le centre تاعو راح يكون لهنا. Mais هادية c'est pour vérifier, c'est une astuce. نتوما vous allez travailler avec هاد l'expression. Qu'est-ce que j'allais dire? Et voilà, pour les moments d'inertie. Les moments d'inertie, il y en a 4. يقدر يكون la paroi تاعكم de forme rectangulaire, donc le ICG, c'est BH3 sur 12. إذا كانت la base تاعو B et la hauteur H, c'est BH3 sur 12. Si c'est un carré, donc logiquement, ما كانش, c'est la même distance, donc c'est A4 sur 12. إذا cercle, pi DK sur 64. Et enfin, لو كان عندنا triangle, c'est BH3 sur 36. هذا, c'est un rappel. Passons maintenant au premier exercice. Est-ce que c'est clair? Donc, là, j'ai préparé un rappel. نجوزو le premier exercice. Qu'est-ce qu'on a? Le premier exercice, هنا, we have a 6 meter high, 5 meter wide. Donc, لهنا عندنا la hauteur, c'est 6 mètres. Et la largeur wide, c'est 5 meters. Donc, c'est 5 mètres. Rectangular plate blocks. Rectangular, donc هذه la surface, elle est rectangulaire. Plate blocks the end of 5 meters deep freshwater channel. لهنا comme si on a gate. Gate, c'est quoi? C'est un portail. Donc عندي un portail, je vais résumer directement. Je vais résumer. لهنايا عندنا un portail qui est articulé, hinged in A. Il est articulé en A. Très bien. Les forces de pression, عندي لهنا fresh water ما راهوش jusqu'à l'extrémité A. راهو à une certaine hauteur de 5, de une certaine profondeur de 5 mètres. لهنايا j'ai schématisé en 3D. هنا واش ماكوش تشوفوا, c'est la profondeur. Donc on a de l'eau jusqu'à 5 mètres de profondeur. هاد la partie, elle n'est pas immergée. C'est-à-dire la distribution de la pression تبدا منا. هذا هو zéro ديالنا. ما تبداش من point A, تبدا منا. Hop, on a la pression. Le centre de gravité, c'est هذا le 5 sur 2 YG. L'axe des Y, toujours من niveau تاع الماء, hop, vertical. On a une paroi verticale, donc l'axe des Y هو l'axe des H. Donc YG هي HG ou même Y prime هي H prime. Très bien. نعاودو نولو نفهمو l'exercice. Qu'est-ce qu'il cherche? So we have to the plate is hanged about a horizontal axis along its upper edge through a point A. لهنا il a dit qu'on a une articulation في le point A and it's restrained from opening by a fixed ridge at point B. وعندي لهنايا في ال point B, parce que les forces de pression راح يجوا من هذا ال côté. لازم لنا لو كان ما كانش هاد le truc B, ridge اللي il va supporter les forces de pression, هاد le portail حيتفتح. Il est articulé لهنا, c'est-à-dire يتحل ويتغلق. Donc la question: determine the force exerted on the plate by the ridge. Donc هنا ال B, ridge. Donc on va chercher la force équivalente اللي تخلينا le portail fermé, the gate closed. Très bien. On commence. Normalement, vous allez commencer. إلا عندكم les schémas. Vous pouvez tracer la distribution de la pression. La distribution de la pression. ياك. لهنا, on n'a pas un liquide. On va négliger la pression atmosphérique parce qu'on va travailler avec les pressions relatives. La distribution de la pression تكون هكذا. Donc la force de la pression هذه هي وين تكون. Le centre de gravité يكون quelque part لهنا au milieu. Le centre de pression يكون لتحت. Très bien. Donc the resultant hydrostatic force on the wall. L'expression هذه هي. Le liquide اللي راهو لداخل, densité ديالو, c'est quoi? La fresh water. C'est-à-dire je vais remplacer par density of water. J'ai l'accélération 9,81 ولا 10. HG, c'est la hauteur من niveau de l'eau jusqu'au centre de gravité. Dans ce cas-là, c'est 5 sur 2. Donc 2,5 mètres. La surface maintenant. La surface, c'est هذه هي. Le wide, W, fois le high. H fois, bon, ماشي la hauteur complète, pardon. Maintenant. La hauteur immergée. Donc, c'est 5. Le y, c'est 5. 5 fois 5. Je vais remplacer la force de pression. 1000. Hop, on a la force de pression. Maintenant, elle se trouve où هاد la force de pression? Donc, qu'est-ce que je vais calculer? L'amplitude de la force, ou bien the line of action of the force pass through the pressure center. حنا on a dit que نقدروا نعتبروها هي 2h sur 3. Donc, 2 tiers de la hauteur, 2 fois 5 sur 3, 3,33. هاديا, mais je vais l'utiliser comme confirmation. Mais sinon, je vais travailler avec l'expression اللي هي Y', YG. YG, c'est 2,5. Le moment d'inertie, لهنا normalement, c'est un carré parce que 5, 5. Donc, c'est 5 puissance 4 sur 12. La surface, area ou le YG. J'ai tout remplacé, عندي l'amplitude. On a la force, on a la distance de la force. Très bien. Maintenant, la question هي اللي قالنا, c'est quoi la force F ridge nécessaire pour garder هاد ال gate ولا هاد ال portail closed, fermé? Normalement, إذا كانوا في le même point, نديرو la somme des forces. لهنايا, je vais utiliser la somme des moments. Pourquoi? Parce que l'articulation, elle est là, l'articulation لهنايا. Donc, عندنا les distances. Le moment, c'est quoi? C'est la force fois la distance. و toujours, on applique à la statique parce que là, je veux garder le système en statique. ما يتحركش ال gate ما يتفتح ni à gauche ni à droite. Donc, je vais appliquer la somme des moments par rapport à A. Toujours, on applique le moment par rapport à l'articulation. وين يكون hinged. Et maintenant, واش نسحق toute cette distance. Donc, la distance من A حتى le point d'application تاع la force de pression. ونسحق aussi la distance من A حتى ل B. La distance من A حتى ل B عندي 5 plus 1, c'est 6 mètres. La distance من A حتى le point de pression عندي هاد la distance, c'est 1 mètre وهاد la distance اللي حسبناها, c'est Y prime. Maintenant, toujours لازم نديرو sens de rotation. Anti-horaire هو le sens positif. Donc la force FR هذه كيفاش راهي تدور على ال A؟ راهي تدور dans ce côté, نتبع la flèche. راهي تدور anti-horaire, donc FR, elle est positive. Tandis que هذه هي normalement نديرو la somme des moments égale 0, هذه ديناها من هنا. F ridge راهي تدور dans ce sens على ال A, donc c'est négatif. Normalement, FR fois S plus YP اللي هي Y prime moins F ridge fois la distance complète هذه AB اللي هي 6 mètres égale 0. وحنايا le but تاعنا, c'est de trouver F ridge. Donc F ridge, c'est les distances sur la distance fois FR et on trouve 638 kN. Bon, on va avancer et si vous avez des questions, on va les laisser à la fin, hein. Très bien. Je continue. Le premier exercice هذا هو. Donc les étapes تاعكم في هاد les exercices اللي حنا on appelle les exercices تاع les barrages. Premièrement, c'est le dessin. C'est la première des choses. Deuxièmement, c'est de repérer le centre de gravité et le centre de poussée avec les distances, les Y et les H. Je calcule la force de pression résultante. Pardon, apparemment il y a une question. ABC6, c'est la partie immergée, c'est 5 mètres et l'autre partie, c'est 1 mètre. Donc, c'est 6. D'accord, très bien. Qu'est-ce que j'allais dire? Et on a en deuxième lieu, نحسب la force de pression. نحسبها. نحسب elle se trouve où, la distance de la force de pression. Y' ولا نعيطوا لها YP ولا Y centre de pression. Et enfin, شوف l'exercice, qu'est-ce qu'il demande? À chaque fois, عندنا une question. شكون اللي قال لك 5 et demi? علاش 5 et demi? La distance من A. لل B عندك la hauteur هادية c'est 5 ومنا c'est 1 mètre. Donc toute cette hauteur, c'est 6. نعاودو نولو لهنا ها هي de A à B عندك 5 plus 1, c'est 6, oui. Madame, ماشي A هي 5 fois 5, la partie immergée. راك تحكي على la surface? Non, ايه المساحه. المساحه, oui, c'est 5 fois 5. اي كاينه 5 fois 6 واقيلا. Ah oui, c'est vrai. C'est vrai. Je vais la corriger. لهنا c'est 5 fois 5, hein. Erreur de frappe. Les calculs, normalement, راهم juste. Juste, attendez-moi que je vais vérifier la première force. FR, normalement, عندكم les calculatrices, احسبوا. Voilà, et la première force, تلقاوها 625. Je vais la corriger maintenant. Donc 625 بالهنايا. J'ai travaillé avec 10. ماشي 981. Donc c'est 5 fois 5. Ok. Très bien. Bon, j'ai pas corrigé le faux. Passons le deuxième exercice. Madame. Ah. F ريتش هذيك. AB كي دايرتها خمسة من تحت. F ريتش. Et 400, et les calculs, معليش, après on va les corriger. C'est 451. كيما كتبها لكم محمد بهاء الدين. لا non, ماشي 750, 400 normalement تلقاوها. Bon, les calculs, c'est pas important. Les calculs, après on تقدروا تكوريجيوهم. عندكم l'expression منا تخرجوا F ريتش. ندوزو voilà, on عطالكم la valeur, c'est 451 qui 451 kilonewtons. C'est clair. نكملو the second problem. Ok, on continue. Très bien. Deuxièmement, لهنا qu'est-ce qu'on a? An open tank has a vertical partition and on one side contains gasoline with the density وعطانا density ديالو at a depth of 4 meters. Donc لهنا عندي deux réservoirs. هاد les deux réservoirs, ils sont séparés par gate, un portail. Un côté عندي gasoline, عندي la profondeur ديالو, و un côté عندي water. A rectangular gate, ها هو gate, هذا هو gate, c'est portail that is 4 meters high and 2 meters wide. Donc عطانا la hauteur وعطاني la profondeur 2 meters and hanged at one end is located in the partition. Donc راهو articulé toujours, hanged, c'est-à-dire articulé, راهو articulé في la fin, c'est-à-dire هذا soit حيتفتح منا ولا من هذا الكوتي. Water is slowly added to the empty side of the tank. At what depth H will the gate start to open? Donc لهنا عندي كاع les informations. لهنا عندي على بالي بلي il va verser de l'eau. و qu'est-ce qu'il cherche? À quelle hauteur H le portail commence à s'ouvrir. حنا toujours نشوفوا l'équilibre et au-delà من هذيك la hauteur H باين ال portail حيبدا يتفتح. Très bien. Donc لهنا la distribution de la pression كيفاش تكون؟ On a deux distributions de pression. Normalement, نتوما نعطيكم، معليش ما عندناش بزاف الوقت، normalement نتوما اللي dessinez la distribution de la pression من côté تاع الغازولين. هنا zéro l'atmosphère, hop, ونديسينيوها. Centre de gravité يكون au milieu, centre de pression يكون toujours شويه تحت centre de gravité. La même chose de ce côté, centre de gravité, centre de pression. Dans cet exercice, on a deux forces de pression et deux centres, من ال côté تاع الغازولين ومن ال côté تاع ال water. On va commencer من ال côté تاع الغازولين parce que on a tout. Après, نخدمو من ال côté تاع ال water en fonction de H parce qu'on n'a pas H. Et après, toujours la troisième étape, نديرو la somme des moments par rapport وين يكون articulé. Donc la distribution de la pression هذه هي. Donc من ال côté تاع الغازولين, hop, عندي centre de gravité, centre de pression, la première force. Deuxième côté تاع ال water, حنخدمو en fonction de H, centre de gravité تاع ال côté deuxième et centre de pression et la deuxième force FR2. On commence dans le but de chercher the height, la hauteur qui va garder le système isostatique. Après, au-delà de cette hauteur, the gate start to open. Très bien. نبداو le premier côté, c'est côté تاع الغازولين. Donc عندي la force de pression rho g hg fois A, l'expression ديالها. Je vais remplacer density of gasoline, l'accélération. Hg, c'est quoi? C'est 4 sur 2, لهنا راني au milieu, et la surface, c'est 4 fois le weight. Le weight قالنا لهنا c'est 2, donc c'est 4 fois 2. Donc FR1 700, density of gasoline عطاها لي 981, 4 sur 2, c'est le HG, la hauteur HG. 4 fois 2, c'est l'area. وعندي la force hydrostatique, hydrostatic force on the wall ولا on the gate. لهنا on the gate parce que we have gate ماشي wall. L'amplitude ديالها maintenant, the line of action of the force. On écrit la formule et après je remplace. YG, c'est le même HG, c'est le même YG parce que j'ai une paroi verticale. Troisième exercice, عندنا incliné, on va voir qu'est-ce qui va changer. On a un sinus ولا cosinus quelque part. Donc YG, c'est le même HG, c'est 2. Le moment d'inertie عندي rectangulaire, le portail تاعنا gate راهو rectangulaire, donc c'est 2. Le weight ديالو, la profondeur, c'est 2 fois 4 puissance 3 sur 12. L'area, c'est 4 fois 2 et YG, c'est 2. C'est 2,67. نقدروا تاني on peut vérifier avec deux tiers de la hauteur, c'est 2,67 mètres. Donc, هاديا, on va l'utiliser juste pour vérification. Deuxième côté maintenant, on va répéter la même chose, mais maintenant en fonction de H. Au lieu de remplacer HG, je vais remplacer H sur 2. Donc, le HG هنا, c'est H sur 2. راني في la hauteur, le centre de gravité حتى le repère ديالنا niveau de l'eau. Et la surface, le weight, la profondeur ماحش تتبدل. C'est-à-dire le weight fois la hauteur, H fois 2, hop, و je garde en fonction de H. The line of action of the force, la même chose, نخليها en fonction de H. Donc, le YG, c'est H sur 2. Le moment d'inertie, c'est la profondeur, اللي هي 2 fois H puissance 3 sur 12. La surface, on a dit, c'est H fois 2. Et YG, c'est H sur 2. لهنايا دقيقة وشان دوك نريبوندي لك من قبل، معليش, je vais terminer هادية ونجي لكم. Donc عندي h fois 2, h sur 2 تروح، donc هنا من تحت يقعد لي غير h au carré. H au carré مع h 3 تروح، و 2 مع 12 تولي h sur 6. H sur 2 مع H sur 6، هذه fois 3 fois 3 تولي لكم 4H sur 6 اللي هي 2H sur 3. لهنا j'ai démontré، درنا démonstration باللي toujours كي تكون paroi verticale, c'est deux tiers de la hauteur. Maintenant, il y a des étudiants du groupe 10 qui ne peuvent pas. Ah, d'accord. Le meet est complet. معليش, on va voir. أنا j'ai fait un enregistrement capable, je vais le publier après. Qu'est-ce que j'allais dire? شكون اللي عنده question? Est-ce qu'il y a des questions? La gravité, soit 9,81 ولا 10. إذا les données في l'exercice تخدموا بها كيما عطاوها لكم. إذا la gravité, elle n'est pas donnée, gravity, donc l'accélération, la gravity, yes. Donc تدوها كيما تحبوا 9,81 ولا 10, c'est pas méchant. La présence, on va voir. Très bien, je continue. Donc, عندي maintenant les deux expressions. عندي la valeur تاع من هذا ال côté تاع الغازولين تاع FR1. عندي l'amplitude ديالها. Et j'ai aussi FR2 avec l'amplitude ديالها. Qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Les moments في l'articulation. Donc, toujours, هذا هو sens anti-horaire, c'est le sens positif. À l'équilibre, la somme des moments égale à 0. Donc, FR1, كيفاش راهي تدور على l'articulation؟ راهي تدور هكذا. Donc, c'est positif. Tandis que FR2 راهي تدور le sens contraire, c'est négatif. Donc, FR1 fois la distance, نسحق هاد la distance. FR2 نسحق هاد la distance. Donc, FR1 هاد la distance, c'est quoi? Est-ce que أنا عندي هاد la distance? Donc, la distance هادية كيفاش نقدروا نجبدوها؟ J'ai toute cette distance. عندنا هدايا c'est 4 mètres. وهادية c'est y prime 1. Donc, c'est 4 moins y prime 1. وهنا la même chose, c'est h moins y prime 2. نكتبو واش عندنا. Donc, la somme des moments par rapport à h égale à 0. Donc, FR1, 4 moins Y1 prime, moins FR2, H moins Y2 prime. Je vais remplacer par l'expression, la valeur de FR1, la valeur de Y prime 1, FR2 لقيناها en fonction de H carré, et Y prime 2 لقيناها en fonction de H. On va simplifier. Donc, هذه حتعطينا H sur 3. Donc, au final, l'expression de H, c'est la racine cubique de tout ça. ونلقاو la hauteur nécessaire. هذه la hauteur, c'est l'équilibre. Donc, au-delà de 3,5, le portail commence à s'ouvrir vers le côté تاع الغازولين. Est-ce qu'il y a des questions? Madame, كيفاش عرفنا le sens اللي راهم les forces يدوروا بهم؟ قلنا باللي FR Le sens positif de la rotation, c'est toujours anti-horaire. هاولي كان درته لكم لهنا. Même في mécanique rationnelle تخدموا به هكا. Donc toujours, c'est anti-horaire هو le sens positif de la rotation. هاد la force FR1 كيفاش يدور على l'articulation؟ يدور هكا، نتبعوا la flèche. Donc راه يدور anti-horaire, c'est positif. FR2 كيفاش راه يدور على l'articulation؟ راه يدور هكذا. Donc le sens contraire, c'est avec un signe moins. C'est bon? On continue. Madame. Oui. Madame, كيفاه نعرف le sens تاع La même question. De fluide, madame. Le sens? De fluide, madame. De fluide, j'ai pas compris. Madame, قلت لنا signe plus و signe moins. في ال moment. Ah d'accord, madame, d'accord. Le sens anti-horaire هو ال positif, راني رسمته لكم لهنا. Donc la force FR1 كيفاش راهي تدور على l'articulation? راهي تدور هكذا كيما le sens anti-horaire. شوفوا la flèche راهي تدور منا. FR2 راهي تدور non, le sens contraire, donc avec un signe moins. Ah d'accord, madame. صح, je continue. لهنا on a un portail incliné, inclined gate. So we have a plan gate of uniform thickness holds back a deep a depth of water as shown. Donc عندي هاد le portail راهو شادنا ال water من هاد ال côté. Find the minimum weight needed to keep the gate closed. لهنا comment je vais garder le portail fermé, gate closed? Par le poids du portail. Donc je vais chercher le poids du portail nécessaire pour garder هاد le barrage fermé. Pour commencer, on a toujours la première des choses, c'est de choisir les axes. لهنا on a deux axes. On a l'axe des Y. هاوليك l'axe des Y toujours يبدا من niveau de l'eau ويتبع ال portail. Et l'axe Ah, des madame. H. Oui. Madame, s'il vous plaît, اسمحي لي كي قاطعتك. كاين des étudiants يقراو معايا من G10 اللي هذا ال TD تاعهم ما مش قادرين يدخلوا خاطرش ال Meet راهو معمر. Capable كاين من les groupes الاخرين دخلوا ولا ايا تاع G10 ما قدروش يدخلوا. Oui, je sais, je sais. J'ai enregistré le Meet. Sinon, نبعثه لكم par email. اه خلاص, OK madame, merci. Qu'est-ce que j'allais dire? قلت لكم لهنا il faut choisir l'axe des Y et l'axe des H. L'axe des H toujours يكون vertical. L'axe des Y toujours il suit le portail. Donc l'axe des Y راهو يسويفينا le portail et l'axe des H يكون vertical. D'accord. J'ai choisi les deux repères. Maintenant, je dois repérer le centre de gravité et le centre de poussée. Le centre de gravité يكون au milieu. Le centre de poussée يكون toujours شوية تحت le centre de gravité. Maintenant, les forces. في هاد l'exercice, j'ai deux forces. عندي la force de pression اللي toujours تكون perpendiculaire على ال gate. D'accord? كي تكون perpendiculaire على ال gate. Bon, اللي راكم تكيتيو la réunion, après capable ندير rappel, ندير l'absence vers la fin. Bon, qu'est-ce que j'allais dire? La force de pression تكون perpendiculaire على ال portail et le poids كيفاش يكون؟ Le poids يكون normal, le poids تاعنا ال weight ماشي يتبدل. Donc عندي هذوما les deux forces. La force de pression toujours تكون perpendiculaire على la surface et le weight vertical. D'accord. On a tracé la force de pression وين تكون, la force imposée par l'exercice وين تكون, les deux axes. Maintenant, قبل ما نبدا l'exercice تاني, je dois repérer les distances. إلا شفتوا في les formules, نسحقوا toujours le HG et le YG. Donc, le YG يكون مع l'axe هنا, donc la distance منا من 0 حتى le centre de gravité. Et le HG يكون مع هاد l'axe. Donc, le YG, c'est quoi? C'est L sur 2. عطاني la distance مايلة. Donc, le YG, c'est L sur 2. Donc, c'est 3,5. Tandis que le HG, وين يكون le HG? هاد la distance راهي مقابلة. Donc, 30 degrés تلقاوها هنا متبادلة داخليا 30 degrés. راهي لهنا في هاد triangle راهي لهنا. Donc, عندي هادية c'est L sur 2. عندي 30 راني نحوس على المقابل, donc c'est L sur 2 sinus 30 هي ال HG. Donc HG, c'est L sur 2 sinus 30 et le LG, c'est L sur 2. J'ai repéré le YG, le HG. La surface maintenant, c'est L fois. ال y, la profondeur اللي كتبها هنا في ال dessin, c'est 2 mètres. Donc c'est 3 fois 2, 6 mètres carrés. J'ai tout. نبدا نحسب la force de pression FR. The resultant hydrostatic force on the wall ولا on the gate. Donc l'expression FR, c'est de densité, هذه هي toujours la même expression. Je vais remplacer par density of water, l'accélération, l'HG, هاي اللي كان حسبناها. قلت لكم avant de commencer l'exercice خرجوا les distances باش ماشي كي تكونوا تخدموا تغلطوا. نسحقوا toujours ال HG, YG, quel que soit ال schéma. قبل ما نبدا نخدم نخرج ال HG و YG. Hop, je remplace. عندي la force de pression. جبدنا la force de pression, نزيدو نجبدو l'amplitude ديالها. Donc l'amplitude, hop, je vais remplacer YG par la valeur ديالو. لهنا gate, rectangulaire gate, donc ici j'ai le moment d'inertie remplacé par rectangulaire. J'ai tout. Même je peux même vérifier. 2 tiers تاع 3, c'est 2 mètres. رانا juste. Et enfin, واش نديرو دوكا؟ La somme des moments par rapport à l'articulation. L'articulation راهي لهنا. Très bien. Les moments maintenant, لازم تكون la distance fois la force اللي تكون perpendiculaire. C'est-à-dire كي نجي نلحق هذه هي la force de pression راهي perpendiculaire على هاد la distance. وكيفاش راهي؟ راهي positive. Donc ندير FR fois Y prime. La force maintenant, le weight, la force تاع ال poids لازم نرجعوها عندها مركبتين اللي هما WX و WY. Le WX, est-ce que عنده distance؟ La force راهي هكا. كي تكون une force verticale ندي la distance horizontale. كي تكون une force horizontale في ال moment لازم ندي la distance verticale. Le WX ما عندوش moment, ما عندوش moment. Le WX لهنا, il n'a pas un moment par rapport à O. Mais le WY عنده moment. Très bien. Donc نشوفوا ال positif وال négatif. ال FR كيفاش يدور par rapport l'articulation؟ راهي يدور dans ce sens. Donc c'est positif. WY راهو كيفاش يدور؟ Hop, c'est négatif. Un autre point, θ في triangle des forces, كي تكون عندكم θ horizontal في triangle des forces تلقاوها في ال vertical. Donc θ راهي هنا, donc نلقاها في ال vertical. نكتبو à l'équilibre. So the minimum weight needed to keep the gate closed. La somme des moments par rapport hanged, l'articulation. FR fois la distance تاعها Y prime. من لهنا on a dit que c'est Y prime. Moins W cosinus θ, c'est WY. W cosinus θ, c'est WY fois la distance. Le poids, c'est logique, يكون في centre de gravité. Égal à 0. ونخرجوا la valeur de W, le weight, the minimum weight needed to keep the gate closed. Et on a répondu à the third problem. Est-ce que c'est clair? Je peux continuer? Oui, madame, c'est clair. D'accord, très bien. Le dernier exercice, the last problem. واش عندنا؟ Structure is attached to the ocean floor as shown. عندي une structure هاي ليك مبنية راهي attachée في un océan ولا في le bas كامل. 2 meter diameter. لهنا il parle toujours على ال gate, toujours على ال portail. كي قال لي 2 meter diameter, c'est-à-dire هاد ال portail ماش كي نكومباريوه مع les exos précédents وين كان عندي carré ولا rectangle, هدايا c'est un cercle, c'est un cercle. حيتفتح من ال côté الفوقاني ولا لداخل. هي vu que عندي une pression تاع الماء على ال portail راح يتفتح لنا ال côté التحتاني parce que il est articulé لهنا, donc حيتفتح dans ce sens. Mais لهنا, qu'est-ce qu'il cherche? Ok, determine the minimum air pressure. شحال لازم يكون الضغط لهنا air pressure اللي حيكون dans ce sens باش pour garder l'équilibre. لهنا واش قالنا? Neglect the weight of the hatch and the friction in the hang. Donc لهنايا on va négliger les frottements لهنا plus le poids تاع ال portail. كيما les deux exos précédents, les deux premiers problèmes, on a négligé le poids, c'était pas mentionné. نتوما باش تخدموا بال poids, soit يعطيكم la masse, soit يحكي لكم quelque part في l'énoncé تاع l'exercice على ال weight. لهنا il a imposé négliger le poids et négliger les forces de frottement. Très bien. On va suivre la stratégie ديالنا. Avant de suivre la stratégie, قبل ما ندير les axes et tout, il faut savoir que on a déjà parlé في les manomètres, كي تكون عندنا une pression air pressure, كي تكون عندنا pression تاع هواء, الهواء ماشي كيما الماء. الماء, on a dit que كل ما تزيد la profondeur تزيد la pression, tandis que كي يكون عندي côté تاع هواء, في الهواء, non, la pression تكون uniforme. Donc لهنا عندي la pression راح تكون uniforme, la même pression, la même distribution de pression لهنا في la hauteur, في les côtés, لتحت هنا على هاد la surface راح تكون uniforme وعندها la force de pression FP1 اللي هي la pression في la surface, tandis que لهنايا من ال côté تاع الماء, non, zéro راح يبدا من niveau تاع الماء, من يبدا الماء, hop, وتبدا تزيد la pression. انايا je vais m'intéresser juste على هاد la partie, juste على ال portail, c'est-à-dire حنحوس juste لهنا في ال portail. هذه هي la remarque numéro 1, parce que هنا عندي la pression, عندي air pressure ماشي liquide. Mais لو كان لهنا كان عندي liquide 1, liquide 2, hop, ندير un triangle تاني منا, liquide 1, liquide 2, et on travaille normalement. هنا علاش قلت لكم هكا? C'est-à-dire هنا le point d'application تاع la pression تاع sea water راح يكون toujours في le centre de poussée, le centre de pression, tandis que من ال côté تاع l'air راح يكون في centre de gravité, parce que عندكم rectangle وين يكون المنتصف تاعو حيكون هنا في الوسط, mais لهنايا راح يكون شويه تحت ال centre. هاد le point, c'est bon. Deuxièmement, واش نبدا ندير les axes تاعي, l'axe des Y, l'axe des Y, l'axe des H. Donc j'ai l'axe des Y, l'axe des H. Je repère le centre de gravité, le centre de pression, la force de pression تكون perpendiculaire. Donc هنا في centre de gravité واش حتجي la force de pression تاع هاد la chambre, parce que عندنا de l'air comprimé. Donc عندي une force de pression على هاد ال gate, على هاد ال portail, تكون dans ce sens, FP1. Très bien. نعاودو نابليكيو les relations ديالنا. Bon, les distances maintenant. قبل قلنا قبل toujours la stratégie, قبل ما نابليكي نديتيرميني les distances. Les distances اللي نديتيرمينيهم, c'est ال HG YG. Et attention, قلنا ال repère يبدا toujours من zéro, من niveau de l'eau. Donc منا حتى لهنا هي YG, من niveau تاع الماء وهكا incliné حتى le centre de gravité. ال HG, non, يكون vertical من حتى لهنا. نجبدو YG الاخرى بال sinus parce que عطاني المقابل, نخرجو ال HG. YG انا واش درت? قسمتها en deux parce que عطانا la profondeur هكا verticale. هادي c'est quoi? اذا هذا complet, c'est diamètre, donc من لهنا c'est ال rayon d sur deux. وخصني هاد la distance اللي انا سميتها x هي وين راهو articulé حتى الفوق. هاد la distance انا عندي هادي هي 10 وعندي 30. Donc sinus 30 هي 10 sur x. Donc x, c'est 10 sur sinus 30. Plus 1 اللي هو le rayon d sur 2. Diamètre sur 2, donc plus 1. YG, c'est 21. عندي ال YG نقدر نجبد ال HG اللي يكون منا. ال HG, c'est بال sinus. HG, c'est YG sinus 30. Hop, عندي mon YG, عندي mon HG. نقدروا bien sûr عندنا toujours même la surface, parce que c'est لهنا ça change la surface, même le moment d'inertie يتبدل là. Normalement, même هنا قبل ما نبدا l'exercice نحسب le moment d'inertie وحده. La surface, pi d carré sur 4. D, c'est 2, 2 puissance 4, 2 puissance 2, c'est 4, donc تروح يقعد لي pi mètre carré. D'accord. عندي لهنا واش حسبنا من قبل نابليكيو القانون تاع la force de pression. Normalement عندي densité, parce que la densité تاع الماء, l'eau هذا, l'eau normale, l'eau distillée, ولا densité تاع sea water ماشي la même, mais vu que ما عطاهاليش في l'exercice خدمت ب la densité تاع الماء اللي نعرفها. Gravité هذه هي ال HG رانا حسبناها la surface عندي. Hop, عندي la force de pression, l'amplitude ديالها, line of action of the force. Je vais remplacer le YG راني حسبته هنا. Le moment d'inertie درته لكم في ال rappel circulaire, c'est pi d puissance 4 sur 64 على la surface pi YG. Hop, عندي le Y prime. Très bien. نقدر maintenant عندي كلش نقدروا نديروا la somme des moments. La somme des moments وين نديروها? On a dit que la somme des moments toujours تكون في l'articulation. Donc l'articulation راهي لهنا. نسحق هاد la distance اللي هي R pour ال FP1 ونسحقوا هاد la distance اللي هي هذا complet Y prime moins x هي هاد la distance. Tout ça, c'est Y prime moins x. نجيبو هاد la distance هادي. D'accord. دوكا le sens F, la force de pression كيفاش راهي تدور على l'articulation? Dans ce sens, c'est positif. La force de pression تاع l'air راهي تدور dans le sens contraire, c'est négatif. Donc la somme des moments في H égale à 0. Je remplace كيما هضرنا égale 0. عندي les distances عندنا كلش. Je vais remplacer par les expressions ونخرجوا la force de pression. La force de pression هي اللي راهي inconnue في هاد l'expression كامل. عندنا هادي عندنا y prime عندنا x, on a tout. Donc عندي la force de pression. Maintenant, the minimum air pressure P1. هو ما demandاش la force de pression, ما قالناش quelle est la force de pression nécessaire. قال لك شحال لازم la pression. حنا on sait que la pression, c'est la force de pression sur A. La pression, c'est une force par unité de surface. Donc je vais remplacer la force de pression. Là, j'ai remplacé la formule, hein. Après, et on trouve 104 kPa. Donc la pression nécessaire pour garder le système à l'équilibre, c'est 104,2 kPa. Je vais, avant d'entamer les questions, نحبس هذا.